З-за рэзкага пахаладання ўсе аб'екты энергасістэмы Віцебскай вобласці пераведзены ў рэжым павышанай гатоўнасці. Узмоцнены кантроль за работай падстанцый і лініямі электраперадач. Падрыхтаваны рэзервовыя крыніцы энергазабеспячэння. Усё, каб падача цяпла спажыўцам была бесперабойнай і не здарылася аварый. Як спраўляюцца з гэтай задачай энергетыкі паўночнага рэгіёна, даведаліся нашы карэспандэнты. В связи с пониженными температурами наружного воздуха и похолоданием выдерживать на Витебской ТЭЦ температурный режим 95 градусов прямого теплоносителя, гидравлический режим 0,85 на 0,25 мегапаскаль. Дыспетчар у рэжыме рэальнага часу кантралюе работу кацельняў і падачу цяпла спажыўцам. На балансе віцебскага прадпрыемства чатыры буйныя цеплакрыніцы. Для кожнай з іх зададзены пэўныя параметры. У сувязі з рэзкім пахаладаннем зрабілі папраўкі. Істотна павысілі тэмпературу ў цепласетках. В связи с температурой наружного воздуха минус 15 градусов мы выдерживаем температурный режим по графику, который у нас есть утвержденный, 95 градусов прямого теплоносителя. У нас есть возможность по программному обеспечению видеть вплоть до каждого теплового узла каждого дома, какие параметры теплоносителя доходят. И если поступают жалобы потребителей, мы незамедлительно реагируем и определяем причину несоответствия. Міні-ЦЭС «Усходняя» забяспечвае цяплом і гарачай вадой трэць спажыўцоў абласнога цэнтра. Усе катлы зараз працуюць у штатным рэжыме. На выпадак моцных маразоў прадугледжаны і рэзервовыя. В работе у нас находится 4 паровых котла и 3 водогрейных котла. Опробовано резервное оборудование станции. В случае необходимости мы можем включить в работу дополнительное оборудование. В настоящий момент удерживаем все параметры. Температура сетевой воды, подаваемой в город, 93 градуса Цельсия. Пакуль магутнасці кацельных абласнога цэнтра загружаны на 60-70%. Гэтага дастаткова, каб забяспечыць камфортную тэмпературу паветра ў жылых дамах, на прадпрыемствах і сацыяльных аб'ектах. На звыклы рэжым работы дзіцячых садоў і школ моцныя маразы не паўплывалі. Праўда, прагулкі на свежым паветры для малых прыйшлося адмяніць. Затое ў пакоях цёпла і утульна. Батарэю грэюць мацней, чым звычайна. Температура в учреждении дошкольного образования соответствует нормам санитарно-эпидемиологическим. Регулярно, ежедневно даже, скажем, она контролируется со стороны руководителей, со стороны воспитателей. В бойлере у нас установлен датчик, который реагирует на уличную температуру и в соответствии с этим регулирует температуру в учреждении образования. На сегодняшний день в связи с установившимися морозами температура в учреждении 22 градуса. Когда было немножко оттепель, то было в соответствии с нормой 19-20. У выпадку ўзмацнення маразоў энергетыкі задзейнічаюць рэзервовае абсталяванне. Падрыхтаваны персанал для работы ў экстрэмальных умовах надвор'я. Сфарміраваны аварыйныя брыгады на выпадак няштатных сітуацый. У нас утвержден тепловой график нагрузки, да, и в зависимости по понижению температуры наружного воздуха этот график выдерживается в полном объеме. Персонал прошел дополнительные тренировки. Кроме этого, мы увеличили количество обходов и осмотров оборудования. Что касается нашего оборудования, которое располагается в городе Витебске, значит, то мы обследовали все наши тепловые пункты по отсутствию утечек, а также доступу к нашим тепловым пунктам, чтобы в случае какой-то нештатной ситуации можно было без каких-либо дополнительных мероприятий устранять все эти последствия. Сёння энергетыкі працуюць у цесным узаемадзеянні з камунальнымі службамі і ратаўнікамі, вядуць пастаянны маніторынг цеплавых сетак і гатовыя да любых тэмпературных анамалій. Інна Кірыенкава, Яўген Тарбенка, навіны Віцебск.